Shalom, mejuah-juah man bandu kerina, perpulungen si kelengi kami bas gelar Yesus Kristus. Seh me paksana kita ndengkehken Kata Dibata si jadi bahan renungenta, janah guna si mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur keliseken kami, o Tuhan, i bas warindu si badia si isikapkenndu man kami i bas paksa enda. Malem ate kami bas pengarak-ngarakndu perdalan kegeluhen kami, seh i bas paksa enda lit kami kerina i bas mejuah-juah. Janah Tuhan, ipesikap kami me pusuh kami guna ngaloken katandu si jadi gelemen man kami bas ndalani wari-wari kami. Kam dagena si masu-masu kami kerina, kuasa Kesah Si Badia si nampati kami, gelah tuhu-tuhu katandu e kari banci bengket ku bas pusuh kami, rikut pe banci ipakeken kami bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Kemahenndu si ipakendu guna nehken katandu pe, kam si nampati ia Tuhan, gelah ngasup ia nehken katandu alu payo. Ngerana dage kam man kami kerina, aloken kami katandu alu meteruk ukur, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bahan renungenta i bas minggu enda ibuat i bas kitab 1 Raja-Raja 2, si benaken kari ayat si pemena seh ayat si peempatken, iogeken kami man banta bagenda katana. Perentah Daud si perpudina man Salomo. Asum Daud nandangi mate, idilona anakna Salomo, jenari iberekenna man bana kata ajar si perpudi, nina, "Genduari seh me paksana aku mate. Teklah janah tetaplah ukurndu. Bahanlah kai si isuruh Tuhan Dibatandu man bandu. Ikutkenlah kerina undang-undangNa ras pedahNa, bagi si tersurat i bas Undang-undang Musa, gelah ku japa pe kam lawes, sangap kam i bas kerina si idahikenndu. Adi ikutkenndu kataNa, la banci lang isehken Tuhan padan si ibahanNa asum ikatakenNa man bangku maka kesusurenku tetap ngerajai Israel, adi alu tutus ate ikutkenna pedah Dibata asa ukur ras gegehna lit." Seh i jenda bahan perenungenta. Mejuah-juah man banta kekelengen kami. Salam sehat man banta kerina, janah selamat wari Minggu. Erpengarapen kami, kerina kita lit i bas sehat-sehat i bas penemani Tuhan, seh makana meriah ukurta i bas wari enda banci denga ka radu ras kita erlajar kerna Kata Dibata. Janah tema si seh man banta i bas wari enda nina, pedah sekalak bapa. Lit lirik lagu si mungkin rusur sidengkehken nina bagenda, "Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat." Enda sada lirik lagu si ngingetken man banta maka kepeken kegeluhen enda lit kepeken batasna. La lit sekalak si kekal i bas doni enda, termasuk kita pe kerina pagi lit batasna. Me bage? E makana kita ibereken Dibata kesempaten guna nggeluhken geluhta alu payo. Janah harus siinget kesempaten e terbatas. E makana ipersingeti kita guna makeken kesempaten si lit e gelah banci kita jadi pasu-pasu, janah banci pagi lit penadingta, ntah pe warisen si itadingken guna banci pagi jadi inget-ingeten nandangi kalak si deban. Terkhusus i bas wari si sendah nandangi anak-anakta. Penungkunenna gundari, kai nge si perlu sitadingken ntah pe siwarisken nandangi anak-anakta, gelah banci pagi e jadi modalna seh makana mejuah-juah ia i bas kegeluhen enda. Arah bahan ogenta i bas wari si sendah erpalasken 1 Raja-Raja 2 ayat 1 seh ayat si peempatken, enda nuratken kerna perentah si perpudi Raja Daud si isehkenna nandangi anakna Salomo. Ietehna ntah pe isadari Daud makana paksana lanai bo ndekah. E maka idilona anakna Salomo, ya, guna iberekenna pedah ntah pe perentah man bana. Janah kai si jadi pedah ntah pe perentah si iberekenna man anakna i bas nandang-nandangi keri paksana? Lit iakap kami jenda piga-piga hal. Si pemena, lit nde je ikatakenna, "Teklah janah tetaplah ukurndu," nina man anakna Salomo. Kai enda? Makana kepeken sope Daud nehken padan, sope keri kesempaten Daud, iberekenna me sada pedah guna mpetetap ukur anakna. Maka aminna pe pagi bapana lanai ras ia, Salomo ertetap ukur i bas ndalani kegeluhenna. La pagi ia biar-biaren aminna pe lanai ia ras bapana. Adi bas bahasa Indonesia, ya, ituliskenna nina bagenda, "Kuatkanlah hatimu, janah berlakulah seperti laki-laki," nina. Ya, di bahasa aslina leis nina. Ya, kata leis enda iartiken pemenang ntah pe laki-laki hebat. Oke. E makana arah enda banci siidah maka Daud ngidah kegeluhen enda sebagai pertarungan ntah pe pertempuran. Bage kira-kira. Ya, mungkin enda erkiteken adi sinen uga latar belakang Daud, sope ia jadi raja, kitik-kitikna nari ia sekalak permakan imbal-mbal. E makana mungkin rusur ia jumpa ras situasi-situasi si mbaba kebiaren, janah rusur ia jumpa ras situasi-situasi si erbahansa Daud enda harus bertarung melawan rubia-rubia si merawa. Gelah alu bage biri-biri si ipermakanina banci selamat. Nggih. Ditambah lagi kenca ia jadi raja, jadi raja Israel, Daud enda pe rusur ka iperhadapken ras peperangen ras negara ntah pe bangsa-bangsa si deban. Bage me banci siidah, bagenda me pengalamen, ya, pengalamen Raja Daud enda i bas ndalani wari-warina. E makana rikutken pengalamen si ibentasina, sope ia nadingken doni enda, berekenna sada pedah-pedah si mpetat tetap ukur anakna Salomo. Tetaplah ukurndu janah teklah, nina. Oke. Ya. Gelah banci anakna enda ertetap ukur pagi ndalani kegeluhen enda, la biar-biaren ia i bas ia ndalani kegeluhen enda, erkite-kiteken lit kinitekenna, janah banci pagi enda mbaba kemenangen. Banci pagi enda erbahansa Salomo mandiri ia i bas ndalani kegeluhenna. E makana nina, "Teklah, janah tetaplah ukurndu. Ula erbera-bera, ula ikuasai oleh kekhawatiran dan ketakutan, tetapi ketetapen ukur." E makana seterusna ikataken Raja Daud man anakna Salomo nina kai? Si peduaken ikatakenna bagenda, "Bahanlah kai si isuruh Dibata, janah ikutkenlah kerina undang-undangNa." Daud ngerana kerna kepatuhen man Tuhan. Pedah si la banci lang, ntah pe pedah si terpenting yang harus dan tidak boleh tidak harus disampaikan kepada anak. Labo itekankenna kerna perayaken doni enda, sitik kal pe la lit isinggung Raja Daud. Padahal ia sekalak raja. Kai pe lit i bas ia, kai pe la kurang. Tetapi pedah-pedahna man anak-anakna tidak ada menyinggung sedikit pun kerna perayaken doni enda. Tapi si pedahkenna e mekap si terpenting iakap Raja Daud si harus ipesehna man anakna, gelah banci pagi enda jadi inget-ingeten nandangi anak-anakna, ikatakenna nina, "Bahanlah kai si isuruh Dibata, janah ikutkenlah kerina undang-undangNa." Daud sekalak bapa si iajarkenna e me pengajaren si maba keselamaten, kedamen ras kemalemen ate. Rikut pe si banci maba keterkelinen nandangi anak-anakna. Janah kiniteken enda me iakap kami jadi warisan yang terpenting, yang tidak boleh tidak, harus memang ipeseh ras iwarisken nandangi anak-anakta. Sebab kiniteken enda ras kininggiten guna ndalanken kai si isuruh-suruhken Tuhan, e me pagi si maba keterkelinen, si maba kemalemen ate, si maba kedamen i bas ndalani kegeluhen enda. Janah siidah mungkin, ya, Daud enda labo sekalak bapa si sempurna. Lit kang pengalamen-pengalamenna si buruk, pengalamen-pengalamen si la ia ndalanken kata Dibata, pengalamen-pengalamen si menyakitkan hati Tuhan. Tetapi arah pengalamen-pengalamen e kerinana, kepeken enda mbereken sada evaluasi si penting nandangi Raja Daud, janah evaluasi hidupnya itu membawa Daud kepada pemahaman bahwa si la banci lang anak-anakku e pagi gelah ula ndabuh ia ku bas dosa si seri si pernah kulakoken selaku bapa. Kepeken si la banci lang harus kupeseh man anakku, gelah tek ia man Tuhan ras dalankenna kai si ipedahken Tuhan. Janah adi siidah ndai uga enda, ikatakenna makana lit kepeken ulihna nandangi kalak si setia ras nandangi kalak si nggit ngikutken pedah Dibata. Orang yang setia dan orang yang mau mengikut Dibata, lit kepeken ulihna. Kai e ikatakenna ndai i bas ogenta e mekap kesangapen. Ya, kesangapen kubereken man bandu, ku japa pe kam lawes janah i bas kerina si idahikenndu, nina. Sangap kam pagi, adi idalankenndu kata Dibata alu tutus ras setia. Janah kai si ikataken bapana enda tuhu-tuhu memang ialoken Salomo anakna. Tupung ia nggantiken bapana selaku raja, siidah awal-awalna Salomo adalah raja yang patuh, me bage. Ikutkenna kata Dibata. Janah siidah makana tupung Salomo ngikutken kata Dibata, kesangapen tuhu-tuhu jadi sikerajangenna. Salomo enda jadi raja si luar biasa, me bage. Raja si sukses, bage. Tetapi kepeken, ya, i bas perdalanenna, Salomo enda la ka kepeken ngasup jadi pribadi yang setia di dalam Tuhan. Ngeluk ka ia i bas kata Dibata nari, janah tupung ia ngeluk kepeken kesangapen si ijanjiken Tuhan bahkan si enggo isikapken Tuhan man bana, kepeken kesangapen e banci kepeken bene. Banci bene, seh pe makana siidah uga pengalaman Salomo, tupung lanai ikutkenna pedah Dibata, pada masa pemerintahan Salomo me bangsa Israel terpecah menjadi dua. E bage. Enda ialami sendiri oleh Salomo tupung si e. Jadi arah kata enda iajari kita ntah pe ipersingeti kita mulihi makana kepeken erkiniteken enda, enda me si harus sipeseh man anak-anakta janah enda me si harus iwarisken. Itulah warisan terpenting nandangi anak-anakta. Janah e tanggung jawabta selaku orang tua. Bapa ras nande. Terkhusus i bas minggu enda bengket kita ku bas minggu Mamre. Ipersingeti kerina gundari kam, terkhusus kekelengen kami, mamre-mamre kami, se-GBKP, ipersingeti kepeken kam i bas paksa enda. Janah labo menutup kemungkinan nandangi kami pe selaku nande. Bahwa ini adalah tanggung jawab kita sebagai orang tua. Janah adina sioge uga i bas pengogenta si pemena, 1 Korinti 4 ayat 14 seh 16, bage ka kel me si igejapken Rasul Paulus. Ya, uga nina i bas pengogenta, makana nina Rasul Paulus, perpulungen Korinti enda enggo ianggapna sebagai anakna, janah ia me bapana. Janah selaku bapa ertanggung jawab kal akapna bana guna mpersingeti perpulungen Korinti si enggo ianggapna sebagai anak e, guna banci erdalan i bas dalan si maba kegeluhen, e me Yesus Kristus. Ersalah kal akap Rasul Paulus adi la ipesehna e man perpulungen Korinti. Sebab perpulungen e enggo ianggapna sebagai anakna ras e tanggung jawabna akapna. Oke. E makana ipersingetina, ya, ipersingetina perpulungen enda. Janah lit si luar biasa si ikataken Paulus man perpulungen. Ikatakenna alu tegas, maka nina, "Usihlah aku," nina Rasul Paulus. Kai ertina enda? Makana kata enda membuktikan bahwa kai si ikataken Paulus labo enda kata si main-main, labo kata si ecek-ecek. Tetapi kai si ikataken Paulus e tuhu-tuhu memang idalankenna i bas kegeluhenna, janah enda banci isaksiken ntah pe iidah oleh perpulungen Korinti. Kai si ibelaskenna e idalankenna, la petundal kata ras perbahanen. Apa yang dia ucapkan, itu juga yang dia hidupi dalam kehidupannya. E maka pang ia ngatakensa, "Usihlah aku," nina man perpulungen Korinti. Perpulungen si nikelengi Tuhan, arah pengogenta enda, ya, baik i bas bahan khotbahta bage pe i bas ogenta si pemena, banci iakap kami sidat piga-piga hal si penting si banci ipakeken kita i bas kegeluhenta. Si pemena, warisan terpenting yang harus kita wariskan, wajib kita warisken man anak-anakta, e me kiniteken. Melala kal si banci iwarisken, erta, kebayaken, jabaten, ras si debanna-si debanna kerinana. Mungkin banyak orang yang berusaha untuk mewarisken si enda nandangi anak-anakna, gelah sikap pagi akapna atena, gelah ula pagi bagi aku e latihna akapna ndalani kegeluhen atena deba. Erbintuas ia, gelah banci iwariskenna kekayaan, ya, pendidikan yang tinggi, kekuasaan, posisi, ras si debanna-si debanna kerinana. Kata Dibata si jadi renungenta i bas wari si sendah mpersingeti kita bahwa bukan itu yang terpenting. Tetapi apakah itu tidak perlu? Perlu. Apakah itu tidak penting? Penting. Tetapi bukan yang terpenting. Sebab e kerinana la maba keterkelinen. E kerinana terjeng maba keriahen doni enda. Nehi sura-suranta i bas doni enda. Tapi la banci maba kemalemen ate, kedamen ras keterkelinen. Si banci maba kemalemen ate, kedamen, keterkelinen, e me kap kiniteken. Janah enda me si banci, ntah pe enda me si harus, si tidak boleh tidak kita wariskan kepada anak-anak kita. Terkhusus kam kekelengen kami Mamre, selaku imam i tengah-tengah jabu. Wariskanlah iman itu kepada anak-anak kita. Gelah banci malem pagi atena nggeluh, kiniteken e pagi mbabai dalanna ku bas keterkelinen. Si peduaken, kai si banci sipelajari? Bagi lagu si iogeken kami ndai, si iendeken kami arah lebe, makana harus sisadari bahwa kesempatan kita terbatas. Adi siperdiateken i bas bahan khotbahta, malem kal ateta ngidah Daud, lit denga kesempatenna guna mereken pedah perpudi man anakna. Malem kel ateta, me bage. Biasana, ya, biasana pedah si ipeseh orang tua nandang-nandangi seh padanna, enda biasana jadi inget-ingeten si la terlupaken. Janah biasana adi lit pedah-pedah orang tua si terakhir ia nina isehkenna man anak-anakna, biasana enda iusahaken anak e kal gelah banci idalankenna. Me bage. Beruntung kal Daud lit kesempaten e bas ia. Seh makana pedah si terpenting ndai tersehi man anak-anakna. Pertanyaanna, penungkunenna man banta kerinana. Apakah kita kerinana pasti akan mendapatkan kesempatan yang sama seperti Daud? Atau pertanyaan penungkunen si peduaken, apakah harus kita menunggu sampai kita nandang-nandangi seh bas garis batas e makana sipeseh? Jawabannya, tidak semuanya kita mendapatkan kesempatan yang sama seperti Daud. Dan tidak harusnya nandang-nandangi mate e pagi maka sipeseh pedah si penting e man anak-anakta. Me bage. Makana enda ngatakensa man banta, pakekenlah kesempatan yang masih diberikan Tuhan buat kita. Pesehlah kata Dibata e nandangi anak-anakta genduari. La perlu tertaren-taren, la perlu kita nimai. Tapi gundari, kitik-kitik nari anakta, pesehlah kata Dibata. Bagi lit nina ikatakenna i bas kitab Ulangen 6 ayat 7, "Ajarkenlah e man anak-anakndu, persingetilah rusur, subuk sanga kam i rumah ntah sanga kam i bas perdalanen, subuk sanga kam ngadi-ngadi ntah pe sanga kam erdahin." Enda ngatakensa, makana setiap kita, terkhusus kita orang tua, setiap saat, setiap ada kesempatan, pakekenlah e guna nehken kata Dibata man anakta. Erusurna ibegina, erleketna bas pusuhna, janah enda me pagi jadi gelemen i bas ia ndalani wari-warina. Si peteluken, kai si banci ipelajari kita i bas bahan renungenta i bas wari si sendah? Bagi kai si ikataken Rasul Paulus ndai i bas 1 Korinti, kita jadi usihen man anak-anakta. Kata ajar e lebih ergegeh kal ia adina kai si ibelasken e idah kalak nggeluh bas dirinta. Me bage, terkhusus man kam kekelengen kami Mamre. Ula kam ngisap, nakku, nindu man anakndu, idahna kam ngisap. Lebih megegeh katandu e, adina ula kam ngisap, nakku, nindu, kam pe la ngisap. Bage. Gegehen kepeken pedah-pedah e, adina iikuti, ntah pe adina sendalanen ras perbahanenta. E makana sope sipeseh kata enda man anak-anakta, kata Dibata e enggo leben turah bas kita. Raja Daud ndai labo manusia yang sempurna. Dia punya juga pengalaman-pengalaman yang buruk. Punya juga kesalahan-kesalahan, lit kang dosana. Tetapi, i bas ia merenungi kegeluhen enda, pengalaman-pengalaman buruk e jadikenna jadi evaluasi si berharga man dirina. Janah pengalaman-pengalaman e mbabai ia seh makana ngasup ia ngajarken kai kin si terpenting nandangi anak-anakna. Kita pe akap kami bage, kita selaku orang tua, terkhusus minggu enda minggu Mamre. Mamreta pe kerinana labo kal Mamre si sempurna. Mamreta enda pe kerinana lit i bas kekurangen. Mungkin pengalaman masa laluna pe mungkin labo bagi si ngena ate Tuhan. Tetapi jadikanlah pengalaman-pengalaman itu sebagai evaluasi yang berharga bagi diri kita. Janah pakeken kesempaten si lit denga enda guna mpekena-kena si la bagi ukur Tuhan i bas kegeluhenta. Janah pakeken kesempaten e guna mpeseh kata Dibata jadi warisenta nandangi anak-anakta. I bas invokasiota ikatakenna, Untung kap anak si erbapaken kalak bujur, dingen si ndalanken perbahanen si bujur, nina i bas invokasionta. Untung kal anak si erbapaken kalak bujur. E makana, kekelengen kami kerinana si ikelengi Tuhan, mari sijadiken kerinana anak-anakta jadi anak-anak yang beruntung erbapaken ras ernandeken kita. Kita selaku nande rikut ras anak-anakta. Aminna pe mungkin i bas kinata kegeluhen enda, bapa i tengah-tengah jabu labo kal bapa si sempurna. Kita selaku nande ras anak-anak, tanggung jawabta ngergaken bapa si ipercayaken Tuhan man banta. E maka siajar-ajaren kita i tengah-tengah jabuta. Bereken pedah si mehuli nandangi anak-anakta. Gelah bagi kata kami ndai, anakta e kerinana jadi anak yang beruntung ernandeken ras erbapaken kita. Selamat ulang tahun man kam kekelengen kami Mamre. Sehat-sehat, mejuah-juah, panjang umur kam kerinana. Jadi bapa, jadi imam, si ngasup mbabai isi jabu, jadi jabu si erkemalangen man Dibata. Amin, ertoto kita. Bujur Bapa, enggo ialoken kami kataNdu. Kuasa Kesah Si Badia si pepankensa ku bas pusuh kami. Janah kuasa Kesah Si Badia si nampati kami guna ndalankensa, seh makana kataNdu enda erbuah i bas kegeluhen kami wari lepas wari. Bage pe Kam dagena si nampati kami kerinana, terkhusus kekelengen kami Mamre. Pasu-pasu kegeluhenna sada persada, sehat-sehat mejuah-juah ia kerinana, gelah malem atena i bas ndalani wari-warina i teruh perkuah ateNdu saja. Endam pengarapen kami, Bapa, endam pingko-pingko kami. Erbuah kataNdu i bas kami kerina, sebab reh kami ku Kam mindo gegeh, i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.